Daagit masxassamma rakakay meglisik maytenih makaadoy uwwad dacaarih qaddaluy kabbitaala miizaanih tattakkehtini tantaamamit gufne yaben. Qafarah dacarcittoh dadalih egla abday sayyot yakkehini yan solotoy cundih abarrahinke sayyot takkehtinit yan ganaasoq soltohoy badaabarcalehtinit yan ayyumtih dogortittetluk walala gersen. Qafarak mangafar attimah baadaltay bullikni katataggitin tamassak dele tobokoy. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sin kadxokoy abbok suktenin daaguk masxassay daagul sillehtenim Axmad Adamay cembod daagofanay gaxeyyom. Rakakay meglisik maytenih makaadoy fanti rasuk uwwad dacaarih qaddaluy kabbitaala miizaaniyatatay takkehtinih tantaamomi waksisakay uwwad dacaarat taamak gufne yaben. Addafokot Maxammad Wulisa kabbeno. Rakakay majlisikey maytenim makaadoh adoyteytey uwwad dacaaratay taamak gufne yaben. Fanti rasih dintokuy uwwad dacaaralay xarbitey fincitte sukteh tan fanteynaaney taamak fanah gaxsaanamke bajet liggitatay koonalsih addatay tekkeh tan taamoomih abnittey maxa xiltamo giitoonuhuy tekkeh tan gufne kinnihtinimi caddoysan. Maytenim makaadoh adoyteytey uwwad dacaaratay abeenih yanin gufneley dacaar fanteynalay geytimtah tanay caafiyat fanteynah ayfaafayay maxa xiilah yanimke leef fanteynaaney taamak fanah xulsaanamke bucuril luddal kaadokoy tekkeh tanay badaabarsaleh tan taamoomey kalah kaadokoy saci caysoke darifat daxarih taamoomitey gufne abooni dhicen yaninimi caddoysen. Taama weeloke gersiteleenin kusa cabne sugnehi barsale weeloh nabal dudnemi dacaaral tani tani tan abnisa taama bagul yanini macnaha oo baajet akuke badaabarsale xaddol kaadoke matarah yan tacabi tekka hakke wayteki taama gulgulusoke ikraaro kama akka cukkaadu wo taama bani taggede habaana hinin maxala kaddam kulsale hiniyan xaddol nabalu dhicnehi caafiyat xaddol tekkek lee xaddol tekkeki wo saaku macnaha bixakiroh macnaha fincitte sukte tani tani tan xaagiida barsale weelol macnaha edde edde caafiyat xaddolu mece taama tekkeh tani nublehi inonti macnaha dhaliseeni hinin hiyyay oo arooxal heeni hinin hiyyay badaabarsale hiniyan kaadu oo ayfaf geya hiniyan maray wo fanteenal kaadu tani tani talle toome sukte fincitte motoora kak finciseeni xabeeni sugeeni misabbatal kaadu cusbannal kaadu lee biiro solaarat bixisse heenihi ummatta ayfafa kah geytanna kaadu taama cimbiseh taama bagul kaadu yanin nabalu dhicne. Uwwad dacaara kaddam mece lee harxa kaadullaka soolaar rax nabalu dhicne. Inik lee faddinta nammi caafiyat faddima sutux baritto faddinta darci faddima faddinta tan minki macna baritto nabalu dhicne. Caafiyat kaadullak fanteyna kaadullak micinnan tani nuble badaabarsale mici baritto heglalum lukdisaka daltah tan inantiniki elle daffetahnan tamiddige tan carwa nagay elle tawci tan innala albaab edde hayye heenihi nadaafatta tan hitena raxtiti hayye heenihi hanaawisaanan nuble wohisi kaadullaka mici tan taamay assakatli. Uwwal tanih tan fanteyna kaadu nuble sugnehi wo fanteyna kah tubleninnaha Cafar Rakakayih doolat caafiyat biiroy Cafar Rakakayih doolatay Itoobiyah doolatallih gaxxayenihi aa fincitteh tan caafiyat fanteynaani elle sukteh tan xaddoh ted gacisoonuy sissik waqta haddat sissik wuddur haddata ummattah manfacat ellet xeen duddah tan xaddolu gacisaanak gidi haben maxala to yacni gabbaacoh luk sugnehnan taama abinala nasmitu dudnehi faddimmatah tanin maxa ractalle wacdi ayyunti wo caafiyati fanteynala micennal wo isarra kaadu yantificen nabalu dudneh diwaat kaadu diwaat elle faddintanal yeneh alaat kaadu elle faddintanal kaadu yenehi nisayyo kaadu baraabarselennal kaadu caafiyat fanteynala dalaanan kaadu nasmitu dudnehi. Uwwad dacaarakay Naharsiisa Calagifta Maxammad Muciyey maytenim makaadoh adoyteytey tama dacaaratay abteh tan gufney xarbi gamadalay ayfaafayay taceh tan fanteynaaney ayfaafaya fanah gaxsoonuhuy tekkeh tan taamoomi elle diggowakay akah gindhannahay lee dooriy leh tan gufne kinnihtanimi caddoysuy dhice. Lee laakin elle sukteh tah tan xaalata fanah ted gaxisnuhu mango henih yan maxala abneh yanma dacaar xaddol luk sugnehnehnan kabbitaala garab elle hayyay lee fanteynal finci yekke sugehnih yan masmar bixsaanamay jeneneterway finciseeni xabeeni henin hiya kaadu soolaara fanah korsaanamay micema bitto maranna xattimaka affarara xal soolaara fanah korisneh hiyanwa macna leema turufaati hafkanayawaynih yexen hiyani daddos taamoomi gabadda luk sugneh hiyani madab xoor yani muuz yani mangoga tani tinika kiyantuma tani. Kalah kaadu lay saanah ama babbaye yoonu, wonno wonnah tantu mammitani, basal yani, timaatim yani, fiil kaadu lay saanah kah haybal luk sugneh innaha, fiil akkel hayyay, awa yalla gorrisnamak akkelelle, ted fiil hayyay, wo fiil wodidih kaadu bixseeni yanina raxaf fanah beyyay, taama wonna lak aqqemmin tanna aqqemmisneh hiyyanama. Barabar seli ludditteli daxarsittoh dinah caddol tanna labnut nanihi, saci caafiyatih luddal takke taamomi gammi kabnah, kalah kaadu lay saanah eriya closure takkeh taytan taamomi. Dabbalooli haanam gammi kabnah, ayso raacissoy, fodder banki, wonno wonnah taytan taamomi gammi kabnah hiyya kaadu lay saanah. Tanihi hiyyanama macnahay, caafiyat caddol kaadu tonnaha, taban ke sidixa caafiyat xarakatani, sidox takkeh taytan caafiyat fanteenani tanihi inkihi, taama fanahtet gaxsaanimih taama bineh. Rakaka giytiso budaadih komishiine sidoxa rasukuy giytiso budaadih polisih adoytitey gaano nulleh tanih tan dirkike tonnahay giytisima leh tanih tan xeelo waksiisakay axayuk sugeyne hinin aydakakanay murracim. Adafukot Abdulkadir Ali dimu kabbeno. Cafaragatih rakakayhi doolataka giytayso budaadih komishini sidixa rasukuy giytayso budaadih polise adoytitihi qaanuunula osolloonu yanin xeeloke keenil tanih tan dirki giytoysima leh tanih tan xeeloke keenil tan dirki waksiisakayna mayruhu ay saciitala gadhisaka sugeh yanih yan aydakakanay murracim. Sidixa rasuku arxih awsi rasuy fanti rasuke kilbatti rasuku giytoyso budaadih polise adoytitihi aydakakan baritto gudgudu yaabalay fakeh yanih yan Cafaragatih rakakayhi doolataka giytayso budaadih komishinihi komishineer Cumar Kottina abeh yanih yan fakimille elle caddoseh yan innalay aydakakanay qaanuun daxariyey daxarsimiyal rakitah yanimike ugutak aydakakan polise adoytiti nagay xubbika xu'yahaytehi kattattam faddimta aydakakan kinnih tani masxasukuy annalay caddoysam. Adan bari xeelo waksiisak yaarigeenim faddinta, bolisil tan dirkike, bolis leh tanih tan xakki kaadullaka, elle faddintannal yaarigeenim faddinta, sinni xeelo yaarigoonuhuy, sinam xeelo daqroonuhuy, giytoysima kaadullak teetil tan dirkike, giytoysimal kaadullak leh tanih tan xeeloy, wonna hinnamay kaadu BSC programay kaadu dumaak doolat caddol afkankah yonto xuweh mango adda kaadullaka gabbot kaqnimeyte diggos naggida. Abaanam faddintamay, yaarigeenim faddintamay, wohul bixeh yanih yan muujil hinnamay kaadu kitoobay, akika buk kaadullaka, ratteema caddol kaadullaka, mawaaqiri bixisneh hiyyaya, Cafar rakakayhi doolataka, civil service biirolluku, garsi baado raqni tamokkoro bah hayne, garsi rakakayhi bahninan tamokkoro tadawa hayya hayne bixisneh hiyyay, elle taamite wayne hiyyan retteemami kaadullaka, rakissosa barsaluku, yaarigeeni, abbinoysaanamih taama kaadullak takkem faddinta, duma galab kadagga hayne, galab kadagga taama fammo bisino miso taama fano bisna, middaba yabne hiyya siyadaytuk middaba anan dicitammeli, elle taamita structure yallem faddinta min sabbataha, rakissosa xaagit yakteenay, milaagi caskari caddol kaadullak yalleenim faddinta tanih tan abinaake abbinos isi tiyay kaadullaka gabakteena barittok caddol yableeni hinnamay kaadullaka, baado daylo charter kaadullaka, caskarital yani, shacbital yani, kulli gabuk. Doolat taama bah yani yan maral yani yan waajibiki, yawcoono faddintah tanih tan ittingay kitoobayi, tadawa hennanta hiyya. Aydakakan tasxaseh tanih tan kutbe adoytitih dhayyoseh yanih yan Gifta Zeynu Jooharay polise adoytiti polis kinnukuy qaanuunulloonuh yanin xeelo arxih xaggisitaanah yaninimke keenil tanih tan dirkiy tonnaha giytoysimah xeelo daxariyike keenil tanih tan dirkiy dimmo dimmohu aw maasayya maasayyahay arihi dhayyoseh hiyyan. Nammayrohu gedsitakay sugeh yanih yan aydakakanil laxaboluy polise adoytiti aydakakanal geenih yanin barittoke iddiga waksiisakay ittallakle loonuh yanin mabla annalay caddoysan. Akkinnih yaxeenih axayuk sugeynih yanin seltena, kaddam ci seltenaya, Nanu barinnam faddiimak sugte macnaha kinnimak aggaynehi wah kaarxem maxaay. Nehi cini heenin seltana, away saadayti bari ceelo maca kinnim edde barinnehi. Inekik nanu daqrisnah nana casbi maraka ceelo magittakkem. Naga edde nubleh, wo huggera kaadu, wo mari kaadu, maca ke maca geyan faddatinta, baatil baahinik macal kin daf nablen diqina yaanam eddakak barinnehi, to huggera kaadu, aseltanay nehi cini heninik macnaha, kaadu, dalotu edde gaynemi, kaah cini henin seltanki calaafinneti, edde ade, edde maada, kaadu ellam risah yaninna macnaha, elle nublehi, nehi cini henin seltana, kaddam inkina ruffane haytehi, annah tan seltanani kaadu, ne cagcagittateh geddeki, ay sukractah yaanama. Seltana, faddintah tanih tanih tan barittooteti kinnan diqinahay, ne adoyteti keenni maraha, faddiimak sugteh, faddintah tanih yenitet baahenihi, faddiimak sugtehi, faddiimak keynehi yaanama. Awsirasi gittoy sobrake, Kilbatti rasuy, Fanti rasuy, sidixa zoonu kedde nanih nana arxala, micennala beynehi yaanama seltanay, seltanak beynimi, ke adoyteti kaadu sinni ceelo yaadigeninke, sinni giddeta kaadu yaadigenin sugte baritto, ka fanedo sugemi, micennal tanih tan baritto tuddiqlehi yaananteti karxinda. Macnaha duma iggimatkak sugnemi, barinne mango arxakke ka sibsaba kaddata, barinne mango seltana kaadu kaddam mice arxe seltana, nanu areek sugayni barinne mango missabbataha, kaddam mice kaadu amanna amanna haydaka kanne areek sugayni mango medde barinne mango raacisne kutbehni netu ibleni kaddam mice arxanoy haydaka kan mice arxe. Tamma aydaka kanayna mayroh gedsitaka sugeh yanihi yatay tengeleh tanih tan sidixa rasuku temeteh tanih tan bolise adoytiti aydaka kanay abaanah yanin taamalay kaddam keenih daqah yaniyan aydaka kan kinnih tanim yasxassan. Rakakeyak licin dari fahmonoh maysasah cugayso LLRB rakakeyak asaqay buqre keeginu gaddih daddosi biiroluk cattimakay seexoyak habeynih inin daqarsittoh diinah aydaka kan axayukuy geytiman. Adda fokot Muxammad Cali Kabbenno. Licin dari fahamanoh maysasah cugayso LLRB saqay buqri ginok gaddih biiroluk cattimak seexo aka habeynih yanini daqarsittoh diinaluk aydaka kana loogiyaha magaalal Gedisakay geytiman. Tamma aydaka kana akaha faddimeme Cafar rakakay 10ki koona miliyoon yakkeh yana saqaleme takkaymay ta saqaka geyanam faddimak yena ayfafa geewenimiki ogutak yacena aydaka kana kinnih tanim saqay buqrey ginok gaddih biiroko saqi caafiyatih dayrekterih yana Daktor Cabdulqaadir Maxammad ay yasxassi. Cafar rakakay saqi gaddala, 10ke koona miliyooni kamu yakkeh yan saqalemi, 10 yakkeh yan saqi oyti yasxasse, takkaymaya saqa geyna faddimak yanihin yan nafaqi saqa yan saqi caafiyati ayfaf kaadu. Elle faddintanal geewe misabbatala saqa faddintan ayfaf mageyna yaanam caddohtani. Toh ginahna wacdi aydaka kanak hadafa isini kak doorinten tanimi ummata aamantaluk sini laamanuk kullimiki safah yanihin beera. Nummatay nam ficil arkak doorinihini ham marakenitonu aydaka kanak hadafa illa xabolu saqi caafital takkeh tanitan taamata sinni caddol gabaha sogol adde hay sitta haytenihi. Taamitanamay, taamitanan dubuk hinneya, faddi hinihan dagarak tabisanamay, toh sini kana hati hadafay, namma hatu kaadu, biya kitte raddah tanihi yata, tayseh tani digaka hay sitta haytenihi, fo xaffan ka hedi taamita gedda namay, ne caddol, ne rakakay caddol, naha wacdi, ummatak tebciten tan saqi, taama beyniti yaanama, barsaluhu, akid digri caddol taamitah hini hammaray, technician caddol taamitah hini hammarka, manfacat caddolu yayseh hini ham. Makeenat elle xulu waytakken, saqi caafiyati xarkuuk elle ni waytakken keli, isin aftanah tanin tan, taxini tanin, taama, barsali mara sin aftam to taama kinni misabbatara, sin nilton la wagga haytinihi, ninoh la nekrar fanna dubena wacdi, baxra tabana, yakkeh hini han saqi caafiyati. Baarabit waha aydaka kana xeynonu yan, ikraruni bira sugne, wo ikraruku, namma cluster caddolu, Afdeera cluster ke, Darceli cluster li, tani tan aydaka kan tehta ma gaba kalle tahil xabu cluster i, baxra tabana kamu yakkeh hini han baarabeti, aydaka kan harsi wacdi aydaka kan hinna ma basic training aydaka kan degele hi yan. Fay faddima hini han certificate ke waytu geyhe hi saqi caafiyati. Takkehtan taama lafa lehtan gabah leh yanma hinnama kaadu osseh yanamay. Tam ayda kaakana tallabaatannaki inkayro edde sugoon waanah yaninimi warsen. Qafarah dacarsittooh dadalih egla abday sayyot yekkeh hinihyan solotke cundah abaanah hinerrehinke sayyot takkeh tanihtan ganaascoh soltohoy diinih abbobtiy kedoh abbobtike rasih kaslellokoy walal gudgudoy gadisem. Adda fokot Axmad dama kabbeno. Qafar dacarsittoh dadalih egla abda sayyot solotoy caylisentake cundah abarrehim soolisonohoy diin abbobtiy rasih doolake makaabonollok walal gudgudoy gadisen. Tama gudgudul geytimak yabti fakken tabtem Qafar dacarsittoh dadalih egla abdakay nahar saclah hiniyan Gifta Ismacil Gardo kinnu kiyyemihi Qafar addaltan bulleh tanihtan tukkal lehtan caadoodiyakah ractannah diin abbobtike rasih doolay makaabonakah macaltan faddintam ayyes cessem. Qafar addalab abuk racti aw walak nellih racteyi eggima saaku luk sugnehnan kasayi woneh nellih merhiyyayi waqtellih madaaginoye hiyya lino musabbataha micemi beynay umamay kallay umam kallam macay wirimagaltu yaktatenimi kullu cadi durriden kaadu cakkiktenimi nanu wakkeli macay sayi manissalotu asaaku diini maratakku, Ibrahim nom maratakku kaddama gaxalukka asaana tohteyayna macay toh kaadu aw ka cumrik wafekara taban kena masanta tigbana cundaanena barrihinke wonna hinnay kaadu caylisintoy ummattaha sayi marat ni marakahta nanaxat gerek wokkan garayyay caylisi widiri kaadu wo cakki eytet habakenni kaadu kedoh caddol kaadu fincissi haanah tonnah tanimin kaadu agittak kasoyu baaroh elledinta baaroh madcagabat nahiyya inkim arxuku ahi marax dukte gufuayten yogito kaadu tabanah konferensi kaadu saxisininnehi abak racenno. Tonna Qafar rakaakak caricah cukmih burah saclah hiniyan Sheekh Maxammad Dars ayyemihi Qafar mangoh tanihtan mice caadoodi leh tonnah kaadu tukkal lehtan caadoodikiy cundah abarrehimi sayyot solotke caylisentakah raacannah kulle caddol macal yakkem faddintamay kassiisem. Mangoh tanihtan konnabnaake mangoh tanimi dacarsitteh hiyyale Qafar ummattay, Qafar ummattalle tam iddigen dubuku macaada hinne macna. Takka immaya taway caadaha mangoh tanih tanimiki uma caadak linoh nanimi tama faraacinaak leltemeyte caada. Sayyot salootu ka kiyyaanah hinin salootu Fircawni salootu yam iddige hinnama Qafar salootunniki Qafarke Fircawni bar sallaalle way taamaka tiyaqteena sayyotu salot migaacal yakke hiniyan tacbi. Adnaa juz'in min jilda. Jildaka widirih adnaa juz'i. Naharat xaraamu cabaanan taakume, sunno gorrisaanan taakume hay diinil. Nahara xaraamu kataanan taakume. Too isaahay soolisnaya. Soolisnaamal faatixissahayne too saakuk dhabbahaana. Salot faddiimaa ma faddiimaa yaana hinin yab hinna addenenin takkey tokke. Anke guddusnii. Tama gudgudul sayyot solotoy cundah abaanah hinerrehim kataasah hiniyan Gibdaabinitte Waqsiisaakay baar lehyan gabbaacoy dayyosen. Uruyyaka hinihi cundi daaco kakabtah tanihtanike kaak cabaanah waaw ka daaco arcadu abta. Toh maca katassa caafiyat caddi mala caafiyattu taanago caafiyat caddolu katassah tanihtan Gidbaabinittetakak daffesse. Toh yaanama naharakko abaanah hinin wacdi argiceni wacdi Gidbaabina biyaaka garuucu yakkehiyya woda gara camulu mali num saadaytuk operation cundikka abaanah fura wacdi wokka camulu saana camulu alle kalaha keena numukeyya wacdi nukka haytana naalgehi keena hinna ricide ricide annahta ricide dagarkuk camulsa kalah kuntekiki biyaaka. Gudgudut tengelehtan diin abbobtike rasih doolay makaabonelle tes cessennal away biddirahaddat Qafar addal sugteh tanihtan tukkalle caadoodakah ractannah kulli langilakah taami taggeytimaanah hininimi yes cessen. Solottiyay baknennak kaleh, Kaak mulaynee, tunnal duma kaa sanat 1900 tu yakkisaakuk mulayseeni. Faxe teknoloji yammaya, faxe qaada yammata, micemi tanfacuk tamaah tanih, biyaahak tamaah tanih. Wo qaada kaadu adolluk geddaah, qusba adolluk tamaati. Solotiya, inniki solotiya. Massowteh tanik elle massowti daqarrekaay, elle massowi wayti daqarrekaay. Wadi kebar kattaataanantet fadditinte yaanama asqassemi. Afdeera qaddolu num yubileemit yaaba yismite yace. Qayliita ni daqaara qaddolu. Qayliita inagay diggole yaanama. Abe maray yodeeni firdi beet fanah rubeeni yeni. Solotu taha isa maaba kaak toobitehi ubbe. Taway naharaak ni daqaaralaay, qayliita inagay diggowteh tani. Solotiyataay, wadi kebar kaadu, idoolaa kee diini budadda qagitetek mice yaanan daffeysa. Daffeynaa kaddam, mice tan daffeynee naharaaka, afda kutbih burawa, agulugulu, massuussee bixisee taniha, gadda gaxsa. Amma haytuhu fari wacdi, wo geesiisi ay suqraatamaay, awa kakkel gaaboh yammara kakkel gaaboytimi, diini buraakee, baaruh idoolaa, aw makaaban. Amari uri fanah taqabile dabbahani sonaha, fooxa fan maca kakabnan faddinta. Ahaq dumay maca kakabne. Fooxa fanahay maca kakabnan faddinta. Cafar daxarsittoh dadalih gala, akkel kah nesseexteh tanih tan. Sayyot yakkeh yanihan ganaasacu. Cunde habarrihin takku, innama xaylisenta takku, salot takku, axa giida kutubuhu bixatihi, ila dacooriti fanah, ila awda fanah kah maaddannaha. Ni habeeniki, yayseh yanihan dalot baaheleemi mabalaliyu. Illa xabal Cafar rakaakak shariica xukmih burah saqlayniyan Sheekh Maxammad Darsa iyyemihi sayyot solot kee xaylisentaay cunde habarrihim Cafar addal tanih tan tukkal aqaadoodi kinnimih taagah aqaadoodi kaadukuy akah raqatah taninna kulle qaddol diina bobtii kee rasiidoolaay makaabonok doolatak daqut gaxakkah maxalaanan faddintamaay kassiisem. Magide kak gufne, xeelalloh miceemi yabneh ninih yak maca tanih yaanah ninimi, mice xeelallo elle tanih tan waqtiyanihi, daxammowteh, wo isarran elle daxammowtekke tanihi, elle naga yabanikke tanihi sabbitihi, woh tittatabisseh inih naga yabaana, away naga elle yange xilleeni, xabeh inih yammari nagay diggowa, elle kaadu abaanah inin baarolu, akah akke waytaannah abaanan faddatinta ama yaanama tohumuy. Gedsteh iniyan tama gudgudut affarara sukte waceh tan diina bobtii kee rasiidoolaay makaabon edde tengele, illa xabol kaadu elle adaarenikkel sayyot solotuy xaylisentaay cunde habarrihim akah raacah ininnah maxalelonim yasxesseeni. Cafarak mangafarratti mahbadal taybilik abbok sukten daagamak itiyadi. Assalaamu alaykum warahmatullahi.